murigereria ase omoroberi bwa oboremi na obondari tukoria rero nigo togochikorigereria omoroberi wa hydroponics oyo chagetiwe amo ne county government ya Kisii oyo origetie koroseria abaremi endagera ya ng'ombe abo igo kobao bitoki binde korwa ase omoroberi oyo ase bare gochikobeka ebinto aragatato imeye greenhouse eyo ere chinkenene gose strawberries chinswe amo na hay gose endagera ya ng'ombe erio koruku na hay mono murigere Manyagetinge TV karibu naenda asomoroberi yonde oboremi na obonda project yeye igo yabete initiated ni county government ya Kisii ase ng'encho twaroche ng'ana viable yani ne benki ya ase abaremi through Ministry of Agriculture tugateba tokorigia omoremi ora ase gotwara ng'ana twara stima na ndanchire bwoye ebe bune training center ase abaremi bande bagocha gosoma boingo amacha ninga koranda ase greenhouse akorwa sa pambiri korwa aso ase ndani ye chinswe era rura chinswe kenda nowe tobo korwa chinswe aeta ase chinkenene unor kiriguru moina no kenene njiyo wanda guchimoina iga ase ndagera ye jombere kuno mamanyo yago totebio mwanju murigereria ose omobuse wa mangana yo buremi omoroberi oyo nigo renge gochikonya baremi abange aso konyore ndagera ere raisi ase chiombe chiabo kubwa kuyirigeria chinsiaga ejijikoire gakoba nabo egochire chikoiro mogondo monene kubwa buno oyo ogutumeka ma project ekuru hydroponics ni gari oso ogutuga chinswe ne ndagera ye ng'ombe ne chinkenene bono endagera ye ng'ombe ogusimika rogoro gasi kitwe echimoro cha barigereria ige koba within a week chintere chikosime ko jikoro kubali ige koba within a week so egento gya kobangeri na amacha kera chire korwe inlet nero ramacha kurwira isi kwasoa aso amega igasi chinsu chire ekera so ile chinsu chire akune pambu eri estima kera grine pambu eri estima agenda aetaiga igonsi bibikosi obono bonyansi aba purified yani atwara oxygen chinsu kyatumia chinsuriri chikorusia ammonia eriege chikorusia ammonia no obwoyo obwatiri kwa macha yabunatira yiga aenda baka gase ebintu ibi alenge no bonyansi ne chingenene kyanyoro obwoyo erinde kyakina ne chingenene kino bonyansi obonogorobo bwa purify amacha ali abapiwa na andaira ne asinzwe so a process ina bere igo kogendera so within a week abakonyoro mulimi na chiro bonyansi akwachionde ine yali alenge ganga ye ministry koranga ngakitora utilize asa sinini konyore ndagera ye ng'ombe konyora chinswe na ando ko nabo konya kuli chingenene kulima yes nabo moroberi oyo tochiete gocha kobwatense buneka geire kolengana no muremi mo director Trimba moroberi oyo nigo begetuga bwa yesco ase arwete kekinga keigo gekagachwe greenhouse lakini mnado tebinkeringa omonto ba kwanetenere no ria bokorosike ginge kigioka iga gose greenhouse yeye na una yekorete ko yagacha akabeka chinsunke goime tanya korrokana yeah okay they brought some fish and wakabeka strawberries those others sakas vale and that's all they disappeared wakabeka ne motor pampu water. Yes. I've never seen anybody make a follow-up. Murigereria ninga nigo kwejolibuna omorobero nigo jagati une county government ya Kisii muremi oyo unago tebi tama tinga ne chibasera ngachi abegetuga nabo igo ministry nyanya gocha motebinga ningiaga ne rigokora elinde konyora ebitoki ebigoso omorobero yabegeta sibuoye nyara komokonya no kagenda I ate some strawberries kurugaria but now when I looked at the coast now because it was just continuous after some time it pumps water that's electricity so the water was going all over the whole system but what I was getting is a few strawberries budget on Telia and Kingo if I have to put anything like top dressing or something like that how to care. They never gave me any seed. They never planted anything on those trays. Yeah, fodder. Nothing, and they never told us where we can go
to buy the seeds and even the training. Nothing. Kuruno murobere yo begetu omwaka 2014 mpaka bono iga igentu yoko murimyo yarire kurugani chinkenene chinsu abegete uno kurigereri ga gweta niyo chiakwete na nebioto byarenge ndani ya eme obikwete. What I only knew about it more when I went to the internet just to read what it is. Yeah, I have never been taken to any training. So anybody coming and I got out of what I read on the internet. That's one. Open your one day. Oh no. Nothing. The cost sharing, what they did, I never paid anything. Mine was to take care of electricity. And from there, if there is anything, maybe replacement, it was me now to carry on from there. They never told me because they told me first, yeah, they covered demonstration center. In Bante, later on, whether they will continue, maintaining it, yeah. So I've never had any communication so far. These guys, nobody came here to satisfy, to confirm that work was done to specifications or standards. I never signed anywhere. Yeah? But that they've done maybe what to completion or something like that. Nothing. And I'm sure they were paid. Sigurire byo murigereria na bakora kinyambobe kibwate dase chipipe chama chigweta giakoro kinga murobire yote nenete nawe gotora bagokonya muntu ndwensi omurigererio na hotebia ngelinga otemire kubwate ko cha ministry ya agriculture ya Kisii County na boy go kwanira no minister elindanya araka bagakomanyanga ninge keganderete kulende gotema kwaye kuligia bakonye kurwase county government ngorekerana ekirogo chako buri bituguo iginte gitangani obwenete gokora igoko endorosi nasari okorosi kero kwarosi nasari raised, call them raised beds. Ekiangeto mondo konga ninsime kegento kuruga seito gike ngumbu lakini enyorire nga kiregento na oge kunyarekana kweto mondo kiagero oburemi no bonda ya muno oburemi igo bwato bunda lakini ntutweka toikaransire tutomaitinga no bonda teme gento ogotema na kuokonyara chaka ogochaka na kuogosuka amono mnanje na arigetie gasi ekambura nkaruranga ekerunanya konyoranga kalimo akaginga nkara agakembwate ngacha gosasa umuroberio obwo boremi amono ndoche buna nansire gokora bona bondo chenga mbuya bokongire na nabonye korete servo esegine ndoro tigatorore oyora yebuwe gonde yeroti mbemono mwanju murigereria sokontra ko me amanya gitinga TV Wanyone ndi assembly nateba ere borungiga anye chibesa chi financial yenge machiko genda ondeta yokobori assembly nero egere totebya abana inchi baita ase chibarasanga kuruga kurumwanya boke mpaka mwake muntu muino mobaza gusimeke bituma kati alira biri ndiye ni amaemba simeka amaemba oyo seno momobea tumutagetiga seito oyo seno monyere bari tumutagetseita no mugirango mujando yombojoro sali skulu cheito oromo ayirire na benge no muntu engoko kubura chingoko mambye cyagenda cyatocha mwamura lakini magoroba cyabeka amagenase mwabonya boke nabo murobiri to kwanda igo aseo muraina barai ekero mu kisimi cyino kingotu tiredi cyino kingotu gese cyagachete ndeta yo maite kero cyagotirenga ichigo cye ne kisimi cyingotu nchibwate chi heavy metals chikoro kubuna mercury red timbe ekero yakira so mubiro ego kwa cancer wako adi mani remove of that officer umwabe ko ekero wote na chikure uji waka fanya roli kero muntu ngoli yale ga ya maso in terms of a political party ya onererie murigereria asomuro bari bo bari no bonda ero twatanira umurimo yomo ase
oyo bete soja orutine county government ya Kisii abeke asaba mebande bara asome koru kiriye koru yasongo une demonstration center na tuwa mutarire turare moroberio iko chagete kero ikanjero karate no rigereti astora se greenhouse ye yenare greenhouse ya beke tuna demonstration center mata nza moye chinsuna roro ose fish bond mayaga yanega no epambia machere na aso ko kwa no ko bero gora yenen se moyo ko si strawberries ase moroberio wansi na moina una to kurigererio morigereria yenen se moya ndagera yechiombe ose foda lakini morigereria ganto na rigereria kama nkelinga strawberry ngia tumeke tuwa ko ndi tukoma na bumo moyo lakini rende foda era ko aranga njaje ko ndike ko beko tiga tete ngere tete ya uno kurukuma Biamono karibu gai gabuone yongoro kusamuli nyange chitirimba kayana gai gagere sublocation ikorukwe tora sublocation Sameta district ora deni mwegoro yomoro yo kwa bwate gabo yes amoro yo bantu be county wakita bakambori mbale tukubeka demonstration center buonaye yani asira pale mbande babo chakosome ante bate tukubeka gente na banye reste ko kerende tware chinswe tware chinkenene strawberry ande ke tware ndagere ichombe jenga twara monoko gania sense mo ndagere ichombe kara chinsi agamna tokolema tuko ni membe kunde menene neje twate wetunga baada ya matukata nabe ya beiro kwacho nkarorambu ya kaba space waga akite bakakora akabeka chinsuma asumeka ya strawberry aiga mbasumeke kakagera ngoja wale tibakiti paka baona muna mwajira bana ko kana ndabako indi ba korre to moroberio ngorengari yari yani kukabere myake bero ya kabere myake bero ngakimwe wanete na ubare go ni gware wakana asomoroberio yo nari gotenere estima ibintu byonse ojakera no bari gochaki mune demonstration chi totare cyo gosumeka chi esendara yerege ento na bari gochaki tinsune na bande ati pande ngene space yo banko ba no nyaleba tije time na ugo kaba na ugo kaba kora telepa bagakora bagasie kabu ngariye keburi yo kambegetaria na maji bano kabango no waka estima estima ye waka maji agenda igons trade kirempty because system na bere na bokia ujega na ari te jinta tingana na ibe ya wale ko moroberio chaka ngikuwa na warte kuruga there's nothing na nyorete sandirio no na rieta te kabe nyone cost estimate baka bono rende anyendiria macha yare go na koranga na maira sari nyendiri kintetere kiarenga aiga ndagire yichombe na nda macha yaite korugorora ga akogenda maria kero kendi jinsu jingo je gosaba yikiarenge kanga ya kiarenge food kuruga aiga na oxygen yetare bono etarange posto macha imuna pambri jana ndaiga na maria aluze oxygen ngote wake tikendega yes. So what I did, I disconnected power. Inganye ba ijembate ngabolende. What am I getting? We say, and advantage the next course of action. Ibanya work. Bia mwana sana umurimi. Yes. Okira una tole kwa ndambe omuriria na tokwa nae bono iga twatemire kurigie county government ya Kisii ere neria maswali twabwate igoro yo moroberio yo kurende ndoranya roboti ronde kurwororo okoboria konene ngolinga chibasa njiri chiabegetwe ase omoroberio yo chitarinke chikageire koba chimilioni je chibasa no moroberio gotineine murimi tarakonyeka naye nimate oyo no murimi oli okurubo basi abalimi bande mbale mwatu moroberio yo muri isiko yabo basi murigeria moroberio nigo jagatune county government elinde okonya abalimi tumeke keria korwe songo buna demonstration center yani asabalimi bande bagocha rinde banyara ko bagwesemi banyara ko bakurigeringa kigasi yokoru akyo bole miora akoro bole mikuru asaka inga kasinini ose konyoranga emegondo gusi yabere butuboke elinde onyole bitoki kurworere binge onyole ndagerora ali na chinkenene ose chinswe
onyore nendagera ya ng'ombe korende muroberi oyo igochagetiwe lakini torabwata tokonyeti murimi buno tore gabwoye ngira naso murimi ngayo muchando ruwerete ngayo muchando ruwerete olwana ndo chizi There was that having a communication breakdown in Dairo, getting one guy to take a see that after that information in Kaya or Kera and then Konya Soko, and then I chambers was a Kega. Nino and a chin Suguru, a jink and a knee, Nino Kuru. Born Rende, but yet the Kufuatilia. Kurwa, I get the book, I can never back it. What There was no contact. Montorenga ne contractor. You were kwa ne contractor. So he brought kaleta jini swa kabeka, kaleta ya smeka, ya kabeka ya ate na charge na kobara. Again to kende ngeli tuanyara korangeli ngomurigeria wasio kumbo iyo asenchera chibasya tumugete asomurobiri oyo. Kolengana no muremi buno igwata bateba igo mo contractor ajete akagache gente keiga eyo greenhouse kagache greenhouse yeye na gosoka na kogenda county tete abatine chibaserenga yabega torro ikiagera umurimi onero takere gwakana estima yoka ibintu bindene county yare ko ligereria nabo umurimi oyo hote abarenga na umiete kose na nyorete asarenene kurwa so gwakana estima ase umuroberio tari ko makonya kende libo rinene ndiringa ninga yo muchando rwere to munjo muligereria county government teracha to tebinga ningi kiabete elinde umuroberio kanyana ko bogotinina no mureminere na gotebanga na ligeti mu minister bakakwana nere kulende mu minister tujete ko mwama chibwa ndonsi iyo korkinga county government ya tukutera ale miroberio ye no ya echageti chibe asenchi abege tuorro kulende na pochika gere go sirra siriroba kolengana buno roche ga umuligereria no chimne bintu byomete chine chinkana ne chire ga gutira buna chiomete iga ase chiare ko eteruga Na the deputy minister ya agriculture one time to miranta ya school ya training ya babusi kama tebina aquaponics ya vitu buone lakini tera koraga ingo banya sande mnega korete and then kolenga linaonya na ya school ya rengo is not working. There was no follow iko utafuatilia kibesa yesi nchabe tua. This is money just so that lakini njira konya njira konya jirani nobody has never been brought guy yaje wasome na ya arrangement for do you need demonstration center ya ring mundu dana kwa letu achi wasome yeah chiomba no bwate chiomba ni bwate yes njira kwa konda njira kwa gara ki kagera ngakira ne bintebi ndagire nyore kurwonje lakini tena wati chombe kwa ndio special jinsi ya rasa ngire ndagire igobona kwera ntakwa chombe cyo jinsi yaga na jina agende na ikitigiti because ndagira ya cheti ya smege ya so ya rengi imagine yes umurimi oyo taratagora gente kiaye kuruga asikiria gotebanga naganeti nande kugendera n'umurobiri oyo ye elinde anyara bukonyi kurworo lakini nkunya kwebure tore ng'omwanju umurigereria onye county government teri kwebwata buya eche mubwatesie yori umurobiri na benga busa asa ubegetiga nakianga asaya tinko mona area measurement na vera 8 by 8 meters by 8 square. Evo kwa do bolemo bakore kiwakora babeka bakabeka ona saya tindi gotumia kende ngoje muina bumu ina nawe nyini magaye kor muino kangana hatu agesire kuruo do gere west lakini I don't want to touch insarie ngeko gara bonda lekana nenjenga tima itingo kara mbugene na kara kende mbai chebwa au bakara na wika ingi kwali kubuye bali bachite bakakore bitiga serikali ya county na ndo bati involved egento nayo te bangiringa e project ko yacha kirumneye idea liye kero kweresa muna baona mo bisa wa kacha tuerese na yabo intumuna bali toko hoke bali tu tagite bakaro buli yu ora nyare batakonya batoko hoke ra kwangu sa to take up the initiative lakini baona kero kufuatilia tayo baona tokora no na bakole tanki nto amini ngana kole gas yes osa ngina bala te project kenden kan kosi teran konya kosi tera konya de kurwa around
Kona ari kubatebia idea babwate ningia. Bare gocha egenteke ne tindia I'm not an expert yes egenteke lakini onkora nga temperature magere too hot yo kire kinge go chance. Kya kwa ga very spacious kya nyare mbeo ende na die ko I don't know but that is how I feel. Na hande go ta konya kya renga bari mi e ko ra chinsi agale ro konya ora kore here and there abantana bandu what interest muna na mare makei na ko kya ja otokonya munduri chinsu korua uri nenkelene na hando engo mbubu nyasi on weekly basis yeah kibwate branga libiasa lakini ona ari kubasaba ngaki wafuatilie gente kine kia renge still ntogeta gete mnanje still ningeta gete aje bari no betie gente ke I'm ready go host any group of people for free baso mere na be still na wonder ready yeah tocho korra murobiri turi tukulia ro mwanchu murigereria munaga ningo tebinga county government nebo chi project chinyinge kolende yana ya moya chire cha chagetigu lakini chikatigerunjera ekoro kinga chibese chiri chi county government ya etwe ingo chi asirira mako getenjera iga ondete yokubatire murobiri oyo elindorre kanenga okonyiro mamenyi ogusi anene Kisii county ose mwaki ekura okisi county yona banare go sabanga onyen mwa kanyore chance you will pass this message to the county, the concerned at the county project in India. That you want to buy a ticket, still contracted. The song it again the good one. Project the Atenerasia. India San. It also man is also India. Now, we could what the project here was around them, but more than about. I say, guy, I'm going into the guy. Sub-county. Basi ndo jinga ninje buya. Yeah. No whatever me bande bari sikoya basi mwate ba bwade ntune. Mbaro ko igwa. Lakini eno nyandi limu na bano tokora irwamo. Toroji yagire bona inje the training. Wasamantu bana baje training. Kanga bone fora mune ino tokomera na kwa manyanga ayenga yokoro na ayenga yokoro na ayenga yokoro. You know? Tuomera ni kutwara asemi muna tokoji kogendereria ubulimio. Si ndio? Bwana fora muite hiyo. Yeah. No ko beba ko bete tabaka gen kanga bana ba gete ngaki no yo kala segete nyare contact singa bono ngai nda nyaro ni manya na nda kan nje ka kenyengi gante na na fuatilie yeah to what a meeting no that was sawa kama de ndo kia weku bone aquaponics ekia sana but there's no for that was long that's a time to what meeting to what ATC. Late, early last year. Murigereria na kuararire murobirego cha tune county government ya Kisii county ministry of agriculture riko konya gosomia bari ao goro yokorosia obo chwes chi ndagere yechiombe na korosia bintu binde osendagera yende aso montara ali bunensu kurwa se assassinine kuruma hydroponics kolende omolemi otwatarera una otebiri moroberi ko jito kabe kubuaya okachakibu lakini okatenena togenderereti ngi kware kubolire nde omugabana to sengenje na ro mone ku county itangani na tagete ngireri bageri kumwakira nambu yamano ndo twarete birengereri byeso kolete idea muneye esabari namari simna cyane utatigale nare kuboringa ki amayane ga kibesa nabo trato bitumegete gane jinyinge bago de tibesa ngachibekira mbante bibesa ngachibekira na saya sekere nkore manare ngijinyenio bono tinikonyara kende kuruwa lakini rende nare kuborio mugaba nanga na akara wea na manyete nga kero kende binte bibia etete ko era maybe na tebe tiko bantu mbatu metu kise kisi ko bagasome binte bakakolete idea yegocha na manyete binte bichie tiko ko ba bibe moyo yo bikuereta segete na hande onye bikuere tikibese ina bajiko badam tiga ya sirere kibeske taxpayer na rego sabaiga batare ko revive wegente kame ke follow ekora njina bonde ndetani sigete Watuoro gesto toire training. Watuoro gesto konyora balie.
nandi nga kitoko yesumeka na kitoko yegesa na kitoko na kitoko chom egina kumusaba onye tali aware mugabano ito gusoma minister onye tali aware ibinde mbi abegetu lakini mbikora tigasi abande to birendete nabo bire muna biatigate se biatigate except rende muna nje na inkaita a lot of cost system. But I wouldn't mind bari go ichabono ande banchakiria gatoka ndere guchigoro abantu baminta bana bari ko pick up ara wata mare basome kuru oro banyore ndagere asa kuru asake batubiricho Murigereria kuno muri myatebire ni mato mugabana ngurireria ari muruguriyo go take action torolenga ngakyo tosko chimotwe bia mona sana muno muruguri bo buri minobonda ase maya tinga television